Prakador nasa blue. Santa Ana compound. 4-2. Pakak. Rebound by ano ito? Wayne. Nakatiga yung floor? Number white. Ay, number white. One. Ari ng liga. 2 points. 2 points. Big man. Pass to Pragador. 4-2. Bang. Easy 2. Mister, abang ng bola. Shoot it, shoot it, shoot it. Pakak. 3 points, oh. Lay it up. Rebound by. Ay, ito daw. Westbrook. Pangalan ito. Linta rin defense eh. Mr. Saldivia. Sablay. Pragador. Rebound. Court to court. Uy, nice steal. Huli ka, Balbon. Ayan o, big man o. Nagdadala ng bolo. Ayan na. Sablay. Yun, nakashot. Sige, sa'yo na pre. Di ka binibigyan eh. Bigay mo na yan. Pakita mo sino ka. Ayun o. Kala mo sa kaliwa, sa kanan pala. Patay na! Ay, nawala na yung piso-piso. Wala na, ubus na. Big man for 3. Pagmura na. JM. Nice pass. Kitang-kita. Ayun nga na. Ay, magkamukha kayo. Santa Ana, tsaka yun. Eto. Pragador. Diniretso ang bola. Noise pass. Kita mo to. Uy, behind the back. Behind the back. Labas. Score. Score 9-2. In favor of offense. Santa Ana, naghahanap ng papasahan. Cross it out. Nice drive. Foul. Ay, gagi, hindi pala naka-video. Uy, blind pass. Nice one. Pasok. Okay na. Mr. Muscle. Oh, doon. 11-2. Shoot mo! Ay, sublay pa rin, kaibigan. Yun. Plus 2 ulit. 13-2. Ayun o, coast to coast o. Coast guard. Patay. Plus 2 sa kanan. Sayang. Pakak. 3 sa kanan. 12-7. 12-7. Oh, 14-7. Kalate. Ito, kaliwa.
Okay, sablay ulit. 49. Tragador. Step back. Bang! Pew, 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 pew! Idol ko yun. Sablay! Sablay! Nice pass. Plus 2. May baka change court na. 19-9. Oh, pa-change court na. Okay, coast to coast mo na yan, kaibigan. Banggagi ba na? Nice pass ah. Ah! Wala na! Plus 2, plus 2. 19-11. Huli ka. Change, change! Change, change! Change na. 21 na. Ano na? Tambak na kayo. Sila pwede mo bang? Oo, sila nga pa rin shoot eh. Sakto yan. 2-3 naman eh. $21-14. Boom. 24-14. 10. 21-14. Ay, 24-14. Sablay. Nalungkot. Uy, behind the back. Sabay step back. Step ma'am. Santana. Patay, dinukot favorite. 26. 14. Yun, dito pala sa kabila dapat. 10, 10. Nice, 28-16. Batang Yagit, ayan na, sumasalaksak na. Batang Yagit. Portrait. Bang, plus 3. $28-19. Pakak. Nice one! Ay, sablay. Ganun sana kanina oh. Whoop, whoop. 30-19. Ayun na. Piso, piso. Sablay. Aray mo. Good daw, good. Okay lang yan. Masawag na yung dribble. Ay, sablay din. Tres. Patay, pull it up. Boom. Favorite yung duo ko to. Ah, 34 na. 21. Ah! Wala. Wala na. Uy, sumaside step. 34. Sa'yo na. Lamport. Tusino. Patay, humawi po. Sablay po. Tres mo na. Kala mo kaliwa. Kanan pala. Mr. Saldivia. Uy, nice pass. Pakak. Sablay. Uy! Talagang sumirko shot pa! Hala! Hala ka! Last 4. Last score, last score. Piso, piso!
Meron pa ba? Ayun, meron pa. Kumasa. Tira. Pindutin mo na. Ayun oh. Bag. Bigay mo, bigay mo! Bigay mo! Coast to coast. Coast to coast mo na yan, kaibigan. Okay, sayang 50 mo. Ayun oh. Wala na. Ito pa nga. Yun. Last. 23. 26-23. Ito pinapatagal ko. Bog. Una ka dyan pa pa. Pumasok. 38-23. Oh, Yun oh. last two. Yun oh. Nice game. Okay. Game. Yan po. See you next time. See you next week. See you around. Welcome to our channel. Welcome to our channel. Please subscribe. Guys, lahat kayo dito. Ano? Batang Yagit.